Öyle kalmamış. Арина, ходи сюда. Посуды. Короче, у нас называется шведский стол по-ляховски. Хто що хоче, накладає. Багато не беріть, бо треба, каб і нам засталося. Можете на ручку, можете под ручку. Берите талеркі. Калі не хопіць, потым астатнім буде. Я тоже. Здорово. Здорово. Поздно прибыли. Прям На бульбу не будем. Берите, берите, девочки. Берите, не... Это я так сказал, Никола, что вы ешьте. Хлеб домашний. Вчерашний. Надо ее поискать. Надо поискать. Все, нету собачки. Ушла, извините. А то где-то лекция по теме?